21100100651. Sini saya ingin menjelaskan tentang bahasa mesin. Masuk materi definisi bahasa mesin. Definisi bahasa mesin menyatakan bahwa bagi komputer untuk memahami perintah yang disediakan dalam bahasa tingkat tinggi seperti Java, C, C++, Python, instruksi harus diberikan dalam bahasa mesin yang terdiri dari bit. Konversi bahasa tinggi ke bahasa mesin terjadi dengan menggunakan penerjemah atau kompilasi. Bahasa mesin terdiri dari 0 dan 1 karena komputer dalam bentuk perangkat elektronik digital. Mereka menggunakan digit biner ini untuk operasi mereka. Slide kedua, definisi bahasa assembly. Definisi bahasa perakitan assembly menyatakan bahwa ia bertindak sebagai jembatan antara bahasa mesin dan bahasa pemrograman tingkat tinggi. Dibandingkan bahasa mesin, bahasa perakitan lebih mudah dipahami dan digunakan, namun itu lebih rumit daripada bahasa pemrograman tingkat tinggi. Bahasa perakitan disebut sebagai bahasa tingkat rendah karena lebih dekat ke tingkat perangkat keras. Programmer yang menggunakan kode bahasa perakitan harus memiliki pemahaman tentang struktur, register, dan arsitektur komputer. Kompiler khusus yang disebut sebagai perakit diperlukan untuk mengkonversi perintah bahasa perakitan ke kode objek atau kode mesin. Pernyataan bahasa perakitan terlebih dari 4 bagian. Ini adalah mnemonik, operator, label, dan komentar. 2 bagian terakhir bersifat opsional. Tingkat bahasa pemrograman. Bahasa mesin menempati tingkat pertama sebagai pemrograman tingkat rendah. Dalam bahasa ini, instruksi dijalankan langsung melalui unit pemrosesan pusat. Bahasa perakitan assembly mengacu pada bahasa pemrograman tingkat rendah yang membutuhkan perakit untuk mengonversi instruksi ke kode mesin atau objek. Kemudahan memahami. Bahasa mesin tidak dapat diuraikan oleh manusia dan hanya dapat dipahami oleh komputer. Resiko kesalahan yang dalam sintaks bahasa mesin tinggi. Risiko kesalahan yang dalam bahasa assembly relatif rendah. Sifat sintaks. Bahasa mesin terdiri dari digital biner 0 dan 1. Bahasa assembly memiliki sintaksis yang mirip dengan bahasa Inggris. Oleh karena itu, mereka dapat dipahami oleh programmer dan pengguna. Area aplikasi. Bahasa mesin hanya berfungsi sebagai kode mesin. Bahasa perakitan digunakan untuk sistem real time dan aplikasi. Sekian dari saya, terima kasih.